Ehr mwamwahlki pwe lamalam suwed en dehr mi nan kupwuramwail. Mwasmwasahn sandar mahsen ni papah kasohpen pwal, pahn malipe ihr me pwukan ong wasahn perei soutuk. Dehr pwangada nantihong papah, pwe kupwureiti kitail. Kapakap pwe amarail en sere kitail ong perei soutuk. Mwasmwasahn sandar mahsen ni papah kasohpen pwal, pahn malipe ihr me pwukan ong wasahn perei soutuk. Tungoal en kihong ansou mwahu, ansou kiset, pwe I en kak song en pah mehlel kiht akan me patoh wasa kiset pahn kupwuramwail. Mwohn ei pahn kak doulahng oh kis kapehse kiht mwomwohdiso en Alokop, amwail ketin kupwure pwe en kak tiengki mahs ei tungoal sakaradahn wahu oh kaping lap mehlel pwulingki mwaren Samatail Koht, pwehki sapwellimatail ansou, pwehki mour me ketikihong emenemen kitail soutuk wet. Kitail ahpw tungoal en kihong ansou mwahu pwe kitail en kak pil pwurehng ehupene soutuk wet, oh pil pwurehng paiaudaud pene nan kupwuratail kan pwehki malipilip me sansal dokehier atail nohno riemen oh loal me ohla kan ansou kiset. Kumwail ketin kupwure se ekis, I en ekis patohla oh ekis kapehse kiht akan mwomwohdiso en Alokop soutuk wet, mehlel patehng aht wahu en ketiparon, pwehki sen kak patohdo oh iang patehng pahtou me mehlel peneinei en aht nohno Liending, oh pil mehlel peneinei en wahu en ketiparon en Krais. Ahi tungoal sakaradahn wahu, kumwail ketin kupwure, en kak en doke mehlel wahu en wahnpoaron kan, wahnpoaron mehlel wahu en wahnpoaron Petuel Henry, wahu kan koaros me iang ket de patoh wasa kiset. Mehlel wahnpoaron kan koarusie, sounpadahk kan, lapalap en tiahk oh government, oh sohte pilipil ehu kupwur me wahu uhdahn pahn. Kumwail ketin kupwure pwe sen kak iang patehng kaudok kan me tiengehr mwohd, oh I pahn patohwan doula oh ritingada sapwellimatail ketidien kaudok en ansou kiset, oh patohwan lukehiong sounkoul en mwomwohdiso en Alokop, komwi en tiakeng kitail mahs koul en nan silpo. Ipapaiong Krais ei Soundoar me pwaredo sang Kalili, peren kapinga, kikosoiepen alokolongki kowe oh pil ngehi. Iang peren, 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 mohngiong ih, nan mohngiong ih. Kapehmwong ie, konsehla mwahu, ei ese loaris, kompoakepah, pahn kahluwa ie, ong sapwen glory, wasa I pahn mihmi kohkohla. Iang peren, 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 kohkohla. Kilin, kilin, pahn Koht me lingasang Koht. Hallelujah, hallelujah. Iang, iang, ansou koaros. Oh, yeah, oh, yeah, I kapehm nan mohngiong ih, nan mohngiong ih. Iang peren, iang peren, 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 kohkohla. Kilin, kilin, pahn Koht me lingasang Koht. Hallelujah, hallelujah. Iang, iang, ansou koaros. Oh, yeah, oh, yeah, I kapehm nan mohngiong ih, nan mohngiong ih. Kitail pahn ketieng nan ansou loulou, oh I pahn patohwan William Kensio lukehiong wahnpoaron Ese. Nan pahn patohwan kitail koaros. Patohwan. Oh Maing Ieowa Koht. Koht mehtehmen, me sarawi manaman, me sohte kin pwoula, ieias, me sohte irang, me limpoak mehlel, limpoak poatopoat mwuledek, sohte kin ketin lipilipilki aramas, kin ketin poakehng aramas koaros, lapalap, tikitik, semwehmwe, kepwehpwe, soangen aramas koaros Maing Koht Sahm. Ke kin ketin poakehng kadehdepen limpoak mwuledek wet, sansalehng kiht en lohpwuwen Kalpari. Komw ketin mweidala sapwellimomwi Iehros Sises Krais, pwehn pwainda duwen aramas koaros menseng. Met kihong kiht koapworopwor Maing Koht Sahm, kiht kan pein peneinei, peneinei en aht tungoal nohno riemen me re ketin malpeiek, pwe sen kak pwilkidahng nan limahr aht tungoal rehn kaping oh pek sawas. Soutik wet Maing Koht Sahm se kapingki duwen malipilip me ketin kopehkier peneinei riau sang ni limpoak me sansal, komw ketin ketkihong mour mwahu, nsenamwahu, ansou werei, pwe ren kak ehukihong peneinei kan me komw ketin koasoanehdi irail loale. Oh kasalehda sapwellimomwi limpoak nan ansou kan, ehukihong peneinei kan ie, mie. Eri se kapingki Koht Sahm, pwe komw pil pein ketin kaunopada ehu ehu mohngiong, pwehn kak ahng malipilip wet ni sohpeikasal. Eri kalahngan en komwi Maing Koht Sahm, pwehki sapwellimomwi limpoak me kihong kiht, me se kak likwerihong komwi ansou kan koaros mehlel nan ansou me duwehte met. Oh komwi en ketin kupwurei kiht, oh ketin peren sapwellimomwi Ngehn Sarawi, Ngehn en Kamwaid, pwehn kak kamwaid ehu ehu mohngiong me tungoalenki loala pwehki sapwellimomwi malipilip me sansal. Eri Maing Koht Sahm, se pil peki komwi en pil ketin kupwure emenemen kiht pwe sen dehr pahtoula oh toulahsang pahn kupwuromw pwehki malipilip wet. Malipilip wet en kak sewese kiht, kapwuredohng kiht pahn kupwuromwi, aht tungoal koapworopwor kin komwi en laudla, aht pwoson komwi en laudla sang met pwehki kupwuromwi me sansal. Eri Maing Koht Sahm, nan aht tungoal pahtou oh rikihla pilen masat, a se peki aht pwoson oh koapworopwor, kakehlaka kiht, sapwellimomwi Ngehn en kaweid kiht, Nan doadoahk kan me pein ih ketin koasoandi wet pwehn kak wauneki sapwellimarail pid sapwellimarail. Eri Maing Koht Sahm, se peki komwi en pil ketin kupwure sapwellimomwi mahsen ni eh pahn kapwilipwil, en pil kak sewese emenemen oh pil kakehlakahki nan ansou koaros. Kalahngan en komwi Maing Koht Sahm, ni lengileng kapai en Sises Krais. Amen. Kalahngan en wahnpoaron. Kitail pahn ketieng nan sapwellimatail program. Ansou kiset kitail pahn ketieng nan ansou kiset kesempwal, iei ansoun Pwuhk Sarawi oh kawehwehpen Pwuhk Sarawi soutik oh kitail pahn patohwan welian kitail oh lukehiong sounpadahk Alfred John. Kalahngan en komwi program. Koasoia kak wahu. Pahn kupwuren Samatail Koht. Wauneki sapwellime lapalap kan koarusie. Patohwan lengileng kan. Sansal mwohtail ansou kiset iei wahnpoaron kan, iengei sounpadahk kan, pahpa kan, nohno kan, lopwulopwul kan koaros, oh emenemen kitail koaros me ketido patohwan wasahn kiset rehi pahr. Kamehlele me nan irair en rahn depe, me sapwellimen Kauno doadoahk me pweida nan riau. Mahsen en kaweid kan, mahsen en kaloalamwahu kan, me inenen sansal. Kumwail en kak ketin kupwurei kit, kiht mwomwohdiso sen kak iang patehng peneinei, sen kak iang kasalehda aht iang pahtohki de pil salehdalahn mwohn riemen. Rahn riau de siluh mwurin rahnwet kitail pahn ketieng nan kawauwih rahn en nohno, Rahn Sarawi Lakapali. Eri, met nohn kaloaloid oh kompoake, mehlel pahpa ko, seri ko, me pahn sohte iang mahsanih de patohwan Happy Mother's Day. Eri patehng kupwuramwail kan, oh pil iang toutoukit, nsensuwedkihla dahme sansal, dahme kitail pahn wiahiong pwe iei kupwuren Kauno ong kitail peneinei, ong kitail aramas. Kitail kadehdehiong kitail me kitail ketidohng nin sampah, patohdohng nin sampah, kitail pahn ieias de momourki lepin ansou, oh kitail pahn pwuralahsang sampah. Eri me kahrehda I men patehng wasahn kaweid kan me sangehr keieun rahn leledohr soutik en rahnwet, oh sawaski ire ieu me kohsang nan pwuken Lepin Padahk audepen akan, me wia mehn kaweid ong kitail seri kan, mehn pwukoa, ohl riemeno, oh soumas seri kan, me sansal nan Keieu, irelaud 31, iretikitik 22, iretikitik 23, 27, oh iretikitik 28, me pahn wia sapwellimen mwomwohdiso kaweid ong peneinei, ahpw mehlel seri kan koaros en pali riau. E mahsanih, erein eh mour, lih menet kin wia mwahu ong eh pwoud, oh sohte kin kansensuwedihala. Nan iretikitik 27 e mahsanih, ansou koaros lih menet me soupisek en kin mwasamwasahn anahn akan en eh peneinei. Nah seri kan kin kesempwal kasapahl kalahngan, oh eh pwoud pil kin kaping kalahngan. Eri met e wia mahsen en kaloalamwahu, mahsen en kitail en kak tamataman atail nohno de kompoakepahtail, atail pwoud, me Kauno ketin malipeier. Wasahn kaweid wet, kamehlele me pahn sewese peneinei tikitik, pwehki kamehlele me lih riemenet, iei ketporon, oh ketporon, oh en senior pastor, oh emen ketpadahk. me Kauno ketin malipehsang nan peneinei riau. Eri nan wasahn kaweido, e kadehdehng kitail me en lih menet, en lih riemenet ara doadoahk pahn kin, kitail pahn kin tamataman, pwehki ara pahn kin ngoangki kapwakapwaiada ara pwukoa en wia lih pwopwoud de lih neitik me nohno men. Eri ih me I patohwan tapihkihda ei tungoal sawaso me nohk kempoake ong peneinei tikitik de peneinei laud ni rahn sarawi, ni peneinei kan de aramas akan, tohn de seri kan arail pahn padahkihong arail nohno kan Happy Mother's Day, itipe, pwalehdi de soahng kan. Ahpw kitail peneinei tikitik pahn sohte iang patehng doadoahk wet pwehki Kauno ketin malipehier. Eri ih me wia samatail wasahn kaweid en rahnwet. Ahpw dahme kitail pahn kak wiahiong pwe iei sapwellimen Kauno koasoandi ong kitail. Nan pwuken Sohp irelaud 14, iretikitik 5 mahsanih, reirein ansou e mour kileldier, mwohn eh pahn imwisekla. Kitail pahpa de kitail peneinei, aramas akan, kin medemedewe me samatail ieias de momour, kitail pahn ieias de ni sampah wet erein. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehdehng kitailehr me sapwellimen Kauno kalender kileldier. Rahn da I pahn ipwidi, oh rahn da me e pahn ketin malipeier, rahn da me I pahn mweselsang ni sampah wet. Eri dahme mahsen en rahnwet pahn kadehdehng kitail, me en kak sewese kitail, nan pwuken Ecclesiastes kadehdehng kitail me dahme kitail me momour anahne ese, kitail en kak ese me ehu rahn kitail uhdahn pahn keiddo nan ahl wet. Dahme kesempwal, kitail en kak kaunop kitailda, pwe e pahn lel ehu tungoal ansou, a ngehi eri sohte iang kaunopada. Eri Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail mwahu me wasa riau me kitail pahn kohla ie mwurin mour wet. Eri me nohk kempoake, irail akan, atail pahpa, nohno, riatail kan me tienglahr mwohtail, ni arail pahn iang sohsohki wehin Koht. A ngehi me momour ansou wet me sohte iang pilada me ni ahl pahn keid loale, oh ngehi momourki pein ei mour, a I pahn katiasang mour soutuk. Eri met nohn kempoake ni atail pahn rahno, e pahn, Kauno pahn ketin malipe emenemen kitail. Oh Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail nan Madiu 25, me Kauno pahn ketin katohrepeseng sapwellime kan. Irail sihpw kan elep, irail koht kan elep. Me wehwehki irail akan me pahn sohsohki wehin Koht, oh irail kan me pahn sohsohki mehla soutuk. Eri pwehn kak kaimwisekala ei tungoal sawas oaralap, maing ko, I pahn pwurehng kapwurehiong ire me I patohwan sawas, I patohwan sair aio, kiht kan me iang patohwan aio, mwurin sawas en aio. Nan pwuken Samuel irelaud 12, iretikitik 16 patohla, e kadehdehng kitail duwen Nanmwarki Depit eh mahsen, ni ansou me sapwellime serio Kauno ketin malipehier. Kamehlele me wasahn kaweid wet ong kitail koaros, kitail mwahngih. Ahpw dahme wasa kaweidkin kitail, maing ko, ih me I pil men pwurehng ehukihong kitail. Ni ansou me sapwellime serio wie sosoumwahu, Nanmwarki Depit ketdahsang nan mwoale, oh ketidiong nan tahl, oh ih kin wia kapakap, kaisihsol. Pekipeki rehn Kauno en ketin kupwure pwe sapwellime serio en kak pwurehng mwahula. Nan ansou me serio sosoumwahu, Nanmwarki Depit sohte sair mehkot, sohte konot, sohte mehkot e ketin sair. Wia kapakap, wia kakaisihsol, pekipeki Kauno en ketin sewese. Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail me ni ansou me Kauno ketin malipeier, sapwellime tohndoadoahk kan, irail ahpw pwunodikihda, ia duwen arail pahn sakarehki mwohnsapwo, me sapwellime serio Kauno ketin malipeier. Ni ansou me pein ih ketin mwahngiadahr, ahpw mahsanih, ia duwe serio sapwungalahr, irail eri padahkihong me ei, Kauno ketin malipeier serio. Dahme Nanmwarki Depit wia me I men ehukihong kitail soutik en rahnwet, iet me e ketin wia. Ni ansou me e mwahngiadahr me sapwellime serio Kauno ketin malipeier, e ketdahsang nan taht, oh ih ketla lapwipil, oh ih ketdahla nan tehnpas sarawi, ih kaudok, oh ih pwurehng sapahldo nan tehnpese, oh ketdiong nan pohn mwoale, oh ih ruwese konot en kohdo. Sapwellime tohndoadoahk kan ahpw inenen pwuriamweikihla soangen aramas dahme ni ansou me serio wie sosoumwahu, e sohla konot, e sohla wia mehkot. Ih me wia kakaisihsol, wia kapakap. Ahpw ni ansou me serio melahr, de Kauno ketin malipeier serio, a iet me mahsanih de pahngokih, ih me I men ehukihong kitail peneinei tikitik rahnwet, pali riau koaros. Sansal me Kauno ketin malipeier kompoakepahtail, riatail, atail nohno, irail akan me tiengehr mwohtail. Oh iet me mahsanih, Kauno ketin malipehier ei tungoal serio, de sapwellime serio, e mour. Serio sohte pahn pwurodo. Ngehi me anahne kaunopiehda pwe I en kak kohla tuhwong. Eri met pahn kompoake de kaisanamwahu ong kitail akan me pwoson Krais Sises, me ehu rahn kitail uhdahn pahn tuhwong irail akan me tiengalahr mwohtail. Re solahr pahn kak pwurodo, ahpw kitail me anahne kaunopkitailda nin sampah wet, kitail en kak iang sohsohki mour soutuk, patehng irail akan me mier pahn kupwuren Kauno, irail akan me iangehr sohsohki mour soutuk. Pwe I en kak kaimwisekala ei tungoal sawas oaralapen tohtohn rahnwet, I men kamehlelehiong kitail me koaros me pwoson Krais, irail me pahn sohsohki wehin Koht. Koaros me pahn pohnsehse mahsen en Koht oh sohpeisang mahsen en Kohto, a irail me pahn sohpai engieng en Koht ni ehu ansou. Eri kamehlele mahsen en soutik wet pahn sewese emenemen kitail, peneinei tikitik, peneinei laud, oh kitail kan koaros, eri kitail kan koaros me ketiket wasa kiset, mie kompoakepahtail, mie atail pwoud, neitail, pahpa nohno, mie tiengalahr mwohtail. Ahpw kitail me anahne kaunopkitailda nan mour wet, kaidehn mour en mwurin met. Nan mour wet me Pwuhk Sarawi mahsanih, kitail anahne en kak koluhla wiliakapw, kitail en kak iang pedolong nan wehin Koht. A iei met ei tungoal sawas oaralap me I patohwan kaunopada, ketikihong aht tungoal wahnpoaron kan tohn mwomwohdiso, oh wehwehkihong peneinei riau, wahun, wahnpoaron Henry oh sounpadahk Elias. Kalahngan en koaros oh Kauno en kapaiada. Kalahngan en komwi sounpadahk John, pwe en kak sewese oh kasohke mahseno nan kupwur kan, mehlel nan welahr akan. I men patohwan lukehiong sounkoul en ideken kitail apwoat koul sang nan kisinlikou, kitail en kak iwei. Mie kanimlingan ehu me kaunopda ong koaros me pahn pwoson ih. Ren iang sohsohki kanimlingano, iang ale kakai tohtohto. Oh, rong, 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 mahsen en atail Sounkomour, anahn keieu rahnwet. Kohdo ni mweidehng katohtohto, oh ahn pahn kak diar komour. A ketin luke komwi ong ei rahnwet ong wasahn komour patohdo. De mwarewet en kohdo ni rahnwet, iang ale kapai patohdo. Oh, rong, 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 mahsen en atail Sounkomour, anahn keieu rahnwet. Kohdo ni mweidehng katohtohdo, oh ahn pahn kak diar komour. Lukwet met nan kompoake oh kesempwal ong irail kan me alehda. Ren iang sohsohki kanimlingano, kousoan reh poatopoat kohkohla. Oh, rong, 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 mahsen en atail Sounkomour, anahn keieu rahnwet. Kohdo ni mweidehng katohtohdo, oh ahn pahn kak diar komour. Oh, rong, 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 mahsen en atail Sounkomour, anahn keieu rahnwet. kaudok en kaloal mwahu en ansou kiset pahn imwisekla, oh kitail pahn ketieng nan loulou oh kapakap en Sises me mahsanih: Samat me ketiket nanleng, mwaromwi en sarawi, wehin en pweida, kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Ketihdo rahnwet at tungoal kawao, lapwasang kiht at, duwehte kiht me lapwalapwasang kiht. En dehr kahluwa kiht nan ketiket en marain, a nekid kiht sang me suwed kan, pwe mwein mwein, oh wia, oh. Amen. Kalahngan en kupwur koaros.